Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче пенсие тата ытти тӳлеве улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансен ыйтусем сахал мар. Вӗсене паян хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Хӗрӳ лини 10 сехетре пуҫланмаллаччӗ пулин те республикӑра пурӑнакансем 9 сехетренех телефонпа шӑнкӑравлама пуҫларӗҫ. 2 сехет хушшинче йышӑну пӳлӗмне пухӑннисем 44 шӑнкӑрав йышӑнма ӗлкӗрчӗҫ. Ыйтусене Пенси фончӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн управляющийӗ Роза Кондратьева, Ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министерствин пай пуҫлӑхӗ Елена Зайцева, социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центр директорӗ Ирина Дроздова хуравларӗҫ. Пенсисем тата 2016 ҫулхи тӳлевсем пирки калаҫрӗҫ. Ытларах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле хуласенчен шӑнкӑравларӗҫ. Пенси тытӑмӗнче, коммуналлӑ хуҫалӑхра пулса иртекен улшӑнусем кашнинех пӑшӑрхантараҫҫӗ. Телефонпа шӑнкӑравлакансем кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен мӗншӗн пенси ӳсменни пирки ыйтаҫҫӗ. Ӗҫлеме пӑрахсан та ӑна пысӑклатманни пирки пӗлтереҫҫӗ. Ку ахӑртнех ӗҫлеме пӑрахни пирки пенсин фондне пӗлтерменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫурҫӗрте вӑй хуракансен миҫере тивӗҫлӗ канӑва тухма пултарасси пирки пӗлесшӗн пулчӗҫ. Кунта мӗнле ӗҫре ӗҫлени те, стаж мӗн чухлӗ пулни те пӗлтерӗшлӗ. Хӗрӳ линие хутшӑнакансем кашни ыйтӑва уйрӑммӑн хуравлама шантарчӗҫ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющийӗ Роза Кондратьева нарӑс уйӑхӗнчи ӗҫ пенсийӗсене 4% пысӑклатнине каларӗ. Анчах ку ӗҫлемен пенсионерсене ҫеҫ пырса тивет. Федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене те 7% ытларах тӳлеме пуҫланӑ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен социаллӑ пенси 4% хӑпарӗ. Ҫурла уйӑхӗнче вӑй хуракан пенсионерсене стажа кура пенсие тепӗр хут шутласа парӗҫ. Ҫавӑн пекех донорсене паракан пулӑшу амӑш капиталӗпе мӗнле усӑ курмалли пирки те ҫине-ҫинех ыйтусем пулчӗҫ. Паян хӗрӳ линие шӑнкӑравласа ҫитейменнисем Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗпе кирек хӑҫан та ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. 58 59 45 телефонпа куллен шӑнкӑравсем йышӑнаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев, Республика.